ising katuna apokpusing pelhanbabu tarpan kawi. Isingda thoiding amuba tingthau kussa amadi kupna soiraba haira sing haptuna katli. Sangsarasi isingna mawong ama natraga amada loina samnai. Aikoi miyoibagi haksangsu 70% isingni. Prithibigi oinasu 70% gi sarukti isingni. Hairiba ising asi matam khudingmakta circulate tawduna leiri. Aikoina unsida amukta satkidriba arapa mafam amada ahanba oina yauba matamda mafamdu aina khangkraba natraga yaukraba anouba ama nattabagum phauribasi aikoigi haksangda yauriba isingi molecule singda leiriba memory singdona maram oiraga phauhanbani. Ipa ipu singi damakta aikoina tarpon katpa matamda circulate tawduna leiriba isingna Pitri lokta leiriba apokpa singda aikoina makoibu ningjaba nungsizaba khuding yauhanba ngammi. Sastrana takli katliba isingdu thana soma oihanduna apokpa singda awaba khuding kokhalli. Langban sitharakpa thakhaida taranga urjada rajagun amadi tamagun yamna henkatli. Ani asibu Brahma Sakti amadi Yama Sakti haina kangnai. Urja ani sida isingna thong oiduna Pitri sing amadi Macha mashu singa samnaba ngammi.